Tere tulemast meie saatesse. Tänases saates võtame luubi alla päevapoliitilised sündmused ja avame ka mõned üllatused Eesti päevapoliitikas. Urmas, mis arvad valgest raamatust, mis on küll sinine, aga mida tutvustas peaminister mõned päevad tagasi Riigikogu ees? No iseenesest niisugune plaan on vajalik, et kuidas me sellest kriisist ja nendest piirangutest välja tuleme, aga mis on väga huvitav üllatus, et panid see tähele Elir seda läbi vaadates, et kui see raamat läbi lugeda, siis tegelikkuses koosneb ta väga palju kilukõnest, seal on juttu sellest, et Rail Baltic tuleb valmis ehitada, et võidelda vägivallaga kõike muud, aga need põhiküsimused, et kuidas võetakse piirangud maha ja kuidas, milliste mõõdikute alusel me tulevikus hakkame piiranguid tegema, selle koha pealt olid raamatus valged lehed. Seda tegelikult meedia ei ole veel avanudki. Olgu see meie üllatus number üks. Jaa, aga tead Urmas, ma olen üldjoontes sinuga nõus, et see valge raamat pigem on koostatud ja esitatud selleks, et juhtida inimeste tähelepanu kõrvale põhiprobleemidest. Just nimelt sellest vaktsineerimise korraldusest, piirangutest välja minekust, kui ühiskond hakkab avanema, millise plaani järgi, milline on kava. Et selle kohta me siit tõesti midagi leia. Aga mulle tundub, et siin on siiski veel üks üllatus, mida sa välja ei lugenud ja sa ei süvenenud. Siin on üks väga oluline punkt, nimelt üldhoolekande rahastusmudeli muutmine, tagades inimestele väiksema ja jõukohasema oma osaluse võimaluse. Kõigepealt ma ütlen, et see ei ole üldse seotud COVID-i teemaga ja see on olnud aastate pikkune vaidlus, mida on siin sotsiaaldemokraadid, Keskerakond ja teised esile tõstnud. Aga minu üldine küsimus on sulle ja ka meie vaatajatele, kelle kõrvad selle ettepaneku tagant välja peaksid paistma? Ma arvan, et selle taga võivad olla mõned eraettevõtjate huvid tegelikkuses, et saada suuremaid tellimusi juurde. Sest valdkond tegelikult on oluline rahastamine, et inimesed saaksid hoolekande võimaluse pakkuda. Aga ma arvan, et see võiks olla see minu vastus. Just, ja ilmselt ta nii ongi. Aga lähme sellest valgest raamatust edasi. Sellest, ma arvan, pikemalt ei oleks mõtet rääkida ja loodame, et ühiskond ei lähe selle eksitusega kaasa ja tegeleb sisuliste probleemidega. Räägime lisaeelarvest, mis täna tuleb Riigikogus kolmandale lugemisele, mis tõenäoliselt vastu võetakse. Hääletad sa poolt, vastu, erapooletu, lähed hoopis saalist välja. Tähendab, ütlen nii, mina hääletan poolt, sest ettevõtjatele ja eriti tervishoiule on vaja praegu tuge, selles üle vähemalt kahtlust. Kuid minu jaoks on küsimus selles, et lisaeelarve oleks võinud olla palju, palju sisukam ja seal olid sees on tegelikult, mis sinu meelest on kõige suurem probleem selle lisaeelarve ümber? Lisaeelarve ümber kõige suurem probleem. Ja. Minu arvates ei ole seal ühte suurt probleemi. Minu arvates on siin väga palju hulk erineva astmega probleeme. Et minu arvates see kulude pool ei ole tasakaalus. Ma ei näe siin, et kriisist välja mineku plaani katteks oleks meil piisavalt näiteks eraldatud raha kiirtestide tegemiseks, mis on ääretult oluline. Minu arvates on kogu see ettevõtluse pakett lahti kirjutamata, aga kõige olulisem on ikkagi see pretsedendi loomine, et lisaeelarvesse ei ole kirjutatud teadaolevad tulud, on seoses pensionireformi käivitumisega sisse kirjutatud kõik kulutused, aga tulude pool on jäetud välja ja see on vastuolus baasseaduse põhimõttega ja küllap siin on taga ka riugas, kui me kuulsime rahandusministri vastust minu küsimusele, et see 300 miljonit, mis tegelikult laekub sellel aastal eelarvesse ja mida peaks kajastama siin lisaeelarves ja seda ei ole, et see läheb eelmise valitsuse eelarveaukude katmiseks. Aga võtan mina lahti Reformierakonna ja Keskerakonna koalitsiooni lepingu ja loen hoopis midagi muud, mida rahandusminister kas ei tea või ei taha teada. Ja siin on väga selgelt kirjas, kuhu see raha läheb. Suuname pensioni teise samba reformist vabaneva raha keskmise vanaduspensioni maksuvabaks muutmiseks ja erakorraliseks pensioni tõusuks. Näete siis, milleks läheb tegelikult pensioni reformist vabanev raha ja sellega on ju lõppenud ka see vaidlus, et kas pensioni teist sammast hoiti üleval tänaste pensionäride arvelt või mitte. Jah, tegelikult ju osaliselt hoiti. Ja tegelikkuses on juhtunud huvitav asi, et praegu valitsus soovib seda tulu peita selleks, et planeerida ära pensionitõusu selle nende vahenditega.
Ja mis on nüüd huvitav, et see on vastuolus seadusega, see samm. Ja seda püütakse hoopis süüdistada eelmist valitsust, et tohutu eelarve auk on ja selle täitmiseks on vaja seda raha kasutada. Ja selle peab nüüd lahti rääkima, et meid valesti ei mõistetaks. Vastuolus seadusega on see, et seda teadaolevat tulu, mis tuleb kehtivates seadustes, ei planeerita lisaeelarvesse. Küll aga see, et sotsiaalmaksust pensionite väljamaksmiseks laekuv raha lähebki pensionite väljamaksmiseks. See on igati seaduslik ja selleks saabki seda raha ainult kasutada. No üld järeldusel on jõudnud ju ka Eesti Pank, et praegu pensionireform on majanduse taastamiseks omab määratud mõju. Siin tuleb öelda seda, et need vahendid, mis lähevad tegelikult majandusse kasutusse ja käibesse. Ja teiseks on ilmnenud ka üks asjaolu, et eelmise valitsuse ajal tehtud lisaeelarve tõttu, ka mõõdukalt rakendatud piirangute tõttu on Eesti majanduse kukkumine Euroopas olnud üks väiksemaid. Ja see kindlasti näitab seda, et need sammud, mis eelmise valitsuse ajal astati, olid õigeaegsed ja mõistlikud. Jah, no takkajärgi võib kogu selle pensionireformi kohta ju öelda, et õige asi ja nüüd veel ka õigel ajal. Et tõepoolest need rahalised vahendid, mis käiku lähevad ja mis majandust elandavad, aitavad meil praegusest kriisist välja tulla, nii et ta on sattunud ka ajaliselt täiesti õigesse aega. Aga no läheme selle lisaeelarve juurest, millega seonduvalt ühe asja tahaks siiski keel ära mainida. Isamaa on teinud riigikogus ka ettepaneku ja algatanud eelnõu, et pikendada siis praegu kehtivate aktsiiside kehtivusaega, et järgmise aasta lõpuni vähemalt kehtiksid madaldatud aktsiisid, et oleks võimalik nii inimestel kui ettevõtjatel kergemini sellest kriisist väljuda. Valitsuse esimene reaktsioon on olnud selles osas negatiivne, nad ei soovi pikendada, noh, eks näeme, need vaidlused seisavad ees, aga see on üks abi käsi kindlasti ettevõtjatele, inimestele ja ettevõtlusorganisatsioonid on sellele ka juba reageerinud ja väga toetavad seda ettepanekut ja initsiatiivi. No kõige rumal on praeguses kriisis, kui me räägime sellest, et majandus peab taastuma, oleks makse tõsta. Et see eriti, mis puudutab niisugust olulist sisendit nagu kütus kogu majandusele. Ja vastupidi, et ma usun, et meie vaade peaks olema, otsime neid teid, kuidas maksude langetamise kaudu aidata ettevõtjatel ja majandusel kriisist välja tulla ja taastuda. Jah, ja võtame siis tänase viimase kolmanda teema, mis puudutab nakkushaiguste ennetamise tõrjeseadus, nii nimetatud NETS, mis on ühiskonnas tekitanud väga elavat vastuga ja mida on seotud küll sõna vabaduse piiramisega, küll politsei riigi loomisega. Mis sinu kui endise justiitsministri arvamus on? Kas meil nüüd siis on politsei riik tulemas ja kas see NETS tegeleb siis ainult selle nakkushaiguse ja pandeemia küsimustega või tahetakse siin kehtestada mingisugust uut riigikorda? Ei, mingit riigikorda kindlasti muutma ei tahet hakata. Küll aga mulle tundub, et seal taga on ka teatud asendustegevus. See seadus on meelega sõnastatud väga segaselt ja kõik selle seaduse kaitsjad ju, meie siseminister ütlevad nõnda, et aga pädevus ei muudetagi, pädevused jäävad samaks. Siis mul tekib küsimus, et kui pädevused jäävad samaks, et kas selle aasta eriolukorra ajal ja aasta me elasime üle ilma selle vajaduseta, et kas see praegu on niisuguse stressi foonil ühiskonnas eraldi võetuna on mõtet sellega nii järsult tegeleda, siis praegu on milline? Et tegelikkuses soovitakse terviseameti ülesandeid, nagu õiguskantsler ütles, tervisekriisist teha või tervisejuhtumist teha politseijuhtum, anda seda politseile ülesandeid tervisevaldkonnaga tegelemisel. Ja meil on parlamendis menetluses veel teine seadus, mis näeb ette, et politsei ülesanded hakatakse andma päästeametile. Et tegelikkuses valmistatakse ette ulatuslikeks evakueerimistest seoses kriisidega. Et niisugustes asjades, kui praktilist reaalset vajadust ei ole, ma arvan, tuleks enne 9 korda järgi mõelda. Mina olen neid seadusi ka lugenud nüüd paketina, mis on esitatud siin seoses selle koronakriisiga ja minu arvates puudub siin süsteemsus. Kas see just asendustegevus on? Iga ametkond on midagi süsteemitult püüdnud esitada, mingisuguseid täiendavad volitusi saada ja on tekinud teatud ringmäng, kus päästjad hakkavad politseinike ülesandeid täitma, metõed hakkavad päästjate ülesandeid täitma, et siin puudub niisugune loogika ja süsteemsus
Ja kui me vaatame ka teisi seaduseelnõusi, näiteks hädaolukorra seaduse muudatusi, siis siin tahetakse ju ka riigi erinevate ministeriumite ametkondade pädevusi ümber tõsta, mille osas peab olema väga ettevaatlik praegu mitme ministeriumi, siseministeriumi senised pädevused tõstetakse peaministri ja riigikantselei pädevusse, mis tähendab teatud pädevuste dubleerimise vajadust, teeb riigi kindlasti kulukamaks ja kriiside lahendamise keerulisemaks. Samal ajal vastava seadus loome koordineerimine viiakse peaministri büroo pädevusse, et toimub selline pädevuste ja volituste tsentraliseerimine, mis on tunduvalt pikemaalise ja sügavama mõju ja tähendusega kui lihtsalt mingisugune asendustegevus. Nii et siin peab ikkagi olema väga tähelepanelik ja siin toimuvad ka ohtlikud arengud. No, ma arvan, et selle juurpõhjus peitub selles, et Isamaa soovitus oli selgelt, et praeguses olukorras, kui me jõudsime maailma kõrgema tasemel nakkumisega, kuulutada välja eri olukord, kasutada neid pädevuse, mis riigil on selgeks juhtimiseks eri olukorras ka asutuste vahel ülesannetes. Kuid peaminister tõrjus selle, valitsus tõrjus selle ettepaneku tagasi öeldes, meil ei ole nii sügavad kriisi, et vaja on eri olukorda välja kuulutada. Ja nüüd soovitakse mida teha? Soovitakse läbi selle nakkushaiguste tõrjeseaduse, loovitakse läbi siin pääste ja kõigi muude seaduste tegelikult tekitada olukord, kus, kuna peaminister kasutas sõna, et meil on eri olukorda, me ei tee, kuna kriisi on nii suur, aga meil on eri olukorra laadne olukord. Ja kõik pädevused, mis peaks olema eri olukorra ajal, soovitakse kirjutada tava olukorda. Ehk piltlikult öeldes tekitatakse igavene eri olukord, mis tegelikult ei ole eri olukord. Et selles mõttes sõda on rahu. Just, muudetakse alaliselt tegelikult kogu seda tasakaalu ja see ei ole mõistlik, on ju mõistlik just rakendada eri olukorras mingisuguseid erilisi volitusi ja meetmid, need on tähtajalised, need on määratletud, aga muuta alaliselt kogu toimivat süsteemi ei ole küll põhjust ja väga mõistlik. Nii, aga mida siis kokkuvõtteks praegu öelda? Milline on olukord ja meeleolu Toompeal? Paar päeva tagasi, kui ma tulin tööle, siis olid siin raudaiad ja politsei erivarustusega mehetukse ees. Täna oli tunduvalt rahulikum. Mis on sinu prognoos? No, ma arvan, et kõige tähtsam on inimestega suhelda, otsida see lahendus välja, et inimesed saavad küsimustele vastused ja niisugune jäiga jõu näitamine ja pimesiga parlamendis seaduste läbisurul, ma arvan, et see ei ole praegu ühiskonna stressifoonil mõistlik liikumistee. Et meil on väike riik, meil on väike ühiskond ja meil peab olema võimalik asjad nagu selgeks arutada ja läbi rääkida. Ja seetõttu on hästi kehv see vastasseis, mis see nädal parlamendis on tekkinud, kus püütakse jõhkralt lihtsalt koalitsiooni poolt kasutades parlamendi senise töökultuuriga mitte sobivad meetodid, et tõsta ühe seaduse sisu teise seaduse sisse ja nii pakendavalt läbi suruda. See on kutsunud nüüd päevi seisva vastasseisu parlamendis edasi ja see ei tule tegelikult ka asjadele sisuliselt lahendamisel kasuks. Jah, no see, mis toimub parlamendi saalis võib-olla laiemalt avalikusele ei ole nii märgatav ja kii arusaadav ja tundub sellise parlamendi sisese mänguna, aga tegemist on siiski väga tõsise olukorraga ja mina siin Toompeal küll ei tunnet, et valitsuse vahetusega oleks kuidagi ühiskonnas nüüd pinged vähenenud. Ma vaatan, siin saalis on need pinged pigem isegi võib-olla veel teravnenud ja me oleme täna kolmapäeval alles esmaspäevase päevakorra juures ja selge on see, et tänane päev saab olema pikk ja tuleb jällegi ööistung. Mõned saadikud on juba patjadega siia kohale tulnud. Ja see, mida praegune koalitsioon tegi, kus ta jokk-skeemiga komissionides võttis ära sisuliselt opositsioonisaadikutelt põhiseadusliku õiguse oma mandaati realiseerida ja oma muudatusettepanekutega üldse jõuda suure saali arutellu, no see on ikkagi uus peatükk parlamendi kultuurituses ja see reaktsioon, mis on toimunud opositsiooni poole pealt, on olnud siis ka täiesti adekvaate. Nii et vaatame, loodame, et need parlamendi mängud ei kandu veel tugevamalt ja laiemalt ühiskonda üle ja ei võimendu. Ja loodame, et siis tänane öö toob mingisuguse selguse selle nädala töö ja päevakorras. Ja selge on, et eelarve tuleb vastu võtta, inimesed ootavad seda. Jaa. Aga püsige lainel. Püsime lainel ja sellised uudised siis täna ja kommentaarid.